Em Çingene Nina. Bu sözler Mardin Nusaybin'de yaşayan ve uzun bir süre kimliksiz yaşam süren Dom topluluğuna aittir. Hingê zemanê mesela hingê jî em firar bûn te dî kîmkê me nebû. Ku eskerek dihat me xwe bazda me xwe da alî. Me eskerî nekiribû me newêribû. Em ketin bûn me ji ber wilo me xwe da alî. 6. yüzyılda İran üzerinden Orta Doğu'ya yayılan Domlar, Hint-Avrupa dil ailesinden Domari dilini konuşur. Türkiye'de nüfusu 500 bine ulaşan Domlar, en çok Mardin Nusaybin ilçesi olmak üzere Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yaşarlar. Em ev giha 20 sal e mesela em hatine Sêbînê wa me xanî çêkirin em rûniştin berê em zivinga bûn. Em çûne kew me wa me kew vedidan. Îşê me ev bû. Zarokê me çine serê avê carna wilo ji xwe li kimaçe hatin heta hino hino ew jî dielimin weka me. Erê bi çine vê ser vê cehdê carna xwe dan dolmîşa tapoza yanî boa diçin. Diçin û tên. Çingene olmadıklarını söyleyen Domlar, geçimlerini sokak müzisyenliği yaparak ve tuttukları keklikleri satarak sağlarlar. Em wa xwedî dikin, em wa ceyranê didina ku ji bo ketî bibin û rabin. Te dît xurt dibin. Xurt dibin û em wa dibine çiyê û em wa nêçîrê dikin. Zorlu şartlarda yaşamlarını sürdüren Domlar, kültürlerini koruyup gelecek kuşaklara aktarmayı sürdürürler. Hin min re dikenin, ez nema zanim kî dostekî dijmin e ya. Agirê xerîbiyê zor e girtina vê min e ya. Welatê.